Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita di nama ngarade hita di turpuk jamita nanang sipatol hasota di parmingguan siganuk minggu dohot di partangyangan. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin bui mangurupi pamorahok kita ima taringot tu jamita di hari Minggu. Minggu kantate tanggal 3 Mei 2026 turpukta ima sian 2 Musa bindu 15 ayat sada sahat rodi ayat 14 ima ende puji-pujian ni Israel. Dung takas hujah hami amanginang turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na berjulu sada peristiwa nama cai balgado, peristiwa haruruar ni bangsoi, sian tano Mesir, sian perhatobanan Mesir. Jala disodo marurat tradisi pamujion doh aka parsombaon ni bangsoi, jala odo songon kredo pengakuan iman di nasida manang na soboi lupa sian akapinopar nasida taringot tu pangurupion ni debata tarlumobi peristiwa haruruar sian parhatobanan Mesir. Turpukta ima di bagian di Laut Teberau. Dung haruar bangsoi di loas Raja Parao, alai di lelei mana do muse perdalanan ni bangsoi, ima gabetaida sada peristiwa nama cai balga di Laut Teberau. Nakpe godang do na sepertinya dalam tanda kutip mengaburkan kehadiran Tuhan dalam kisah ini di Namasai. Adong do namandok rupani alam doi. Nagabe boy songoni aiki gabe boy na sida mardalan di tonga-tonga ni lauti nadong do peristiwa alam. Adong angin rupani na bertiup gabe adong ma na sada peristiwa alam na terjadi gabe bui masa si songoni. Jadi tukpe songoni rupani alai ikon ingotot talo di endeoma idauta di bindu 15 idauta dang bui diorui manang diburamkan atau dikurangi sepertinya peran Allah dalam peristiwa itu. Alamat cai toho situ tudo didok endeon debatado napatu pahon nama sai marhite huasona. Jala marhite endeo peido utama tung peido kon namalo nakin peristiwa alam alega be curiga do hita toho doi alana molo peristiwa alam do rupani bagaimana kuda dan kereta Mesir itu bisa tenggelam. Maka hal-hal yang memburamkan tadi itu yang mengatakan adalah peristiwa alam tentu juga tidak bisa diterima. Kalaupun mungkin bisa diterima peristiwa alam yang membuat air itu seperti itu, tetap juga ada unsur keajaibannya. Bagaimana dalam kondisi seperti itu para tentara itu tenggelam dan kuda kereta mereka tenggelam. Jadi tungadok perupani usaha-usaha mandok rupani songdok nakin rupani mengaburkan hinabal gani nama sai pamet-met ton nama sai tangboi alana sude nama sai patuduhon habal gaon ni debata. Ngaudok kami nakin tung idok pei alani angin do aiki songoni tang mungkin ita da angin dia do bangsa Israel tiki mardalan bangsa Israel mardalan
roh angin ni gabe koring rupani si dalam nasida. Ada iti kiro tentara ni Mesir gabe lonong roh musia aiki. Hirana itada aiki rupani isi do nasitong. Dohot isi nasitong manang idia do halak Israel. Idia do halak Mesir. Jadi tidak ada satu alasan yang mungkin dapat diterima untuk mengaburkan bahwa peristiwa itu adalah sungguh-sungguh keajaiban Tuhan dan pertolongan Tuhan. Ido na didok ni ende dison. Dungi di endehon si Musa dohot halak Israel ma endeon di Jehovah dohot udutna. Ala ni pambahenan ni debata nama caibalga di nama sai. Gabe tubuh ma dinasida sada panindangion haporseaon marhite-hite ende na diendehon nasida songon puji-pujian tu debata jala ende dinasida patuduhon hina balgani pabahenan ni debata dohot hamuliaon ni Jehovah. Jadi disima rupani turpuk taon lam takas buanota tungulu sigano pari na godang do na mencoba uti-utian ni portiwi nang saluhut na akahuaso ni sibulis dohot huaso ni portiwi dohot huaso ni hagiota hagiot ni hajol maon nalaho mengaburkan betapa besarnya pertolongan Tuhan dalam hidup kita. Gabi so taingot hinabalga ni pabahenan ni debata di ngoluta. Jadi mari kita terpon di paingot kita sialo otta doi. Jala ikon ingototta do saluhutna balga ni pambahenan ni Jehovah. Lobi do balga sian namasa di laut teberau ima Kristus Jesus naung gabi haluaon di hita saluhutna. Jadi itu sido idahami terpohon sada peristiwa na balga masa ditiki jala spontan di hatindakon nasida marhite ede naim baru. Ende naim baru ima ende pamujion na tubuh sian partinandaan dohot sian parnidaan dohot pengalaman maju tada rupani iman di dalam Tuhan. Namar nida saluhut hinabalga na dibahen ni Jehovah tubuh ma ende di turpuk tahun. Jala songon nahudo kami nakin edio masongon dasar ni pamujion nasida muse peribadahan bangsa Israel, peribadahan umat kepada Tuhan di hari-hari yang akan datang. Muse di hari-hari na mangihuk muse di namardalan nasida di pardalanan di parhorsihani saha rorina bongot nasida tu huta na niwarihon ni debata jala saha ro di naung di lehot debata di nasida hutai nama sa di turpu homa songon pondasi dasar ni pamujian nasida tu Jehovah. Jadi pujian selalu menyangkut kebesaran nama Tuhan. Pujian dan kesaksian orang-orang percaya adalah tentang kebesaran Tuhan. Jadi mulu diajak kita markantate marende ende naim baru tu dibata ahama ende honota ima haporsiota ganupari panandayota ganupari parsaurata do debata ganupari di haim baruon niasi di hot holong ni rohana ganupari imbarudo ganupari asi do hot holong ni rohani debata pangurupion ni debata di ganup na porsea alani i gabe imbarudo endeta ala mar harorowan jala tubuh dui sian haporsiota sian panandayota diasi do hot holong ni roha ni debata. Jadi pikir kami di tengah-tengah ni dunia yang semakin maju, teknologi yang semakin luar biasa rupani boido hita seperti menyangkal pertolongan Tuhan ataupun mengabaikan betapa baiknya Tuhan itu. Walau sesungguhnya kita tidak dapat mengabaikan betapa baiknya Tuhan. Dan kita tidak akan bisa menemukan satu alasan untuk berhenti memuji dan memuliakan Tuhan. Tapi sebaliknya kita akan melihat betapa besarnya anugerah Tuhan dan betapa banyaknya
alasan-alasan ataupun peristiwa-peristiwa yang terjadi dalam hidup kita untuk selalu bersyukur kepada Tuhan, bernyanyi. Kita tidak selalu menuliskan notasi yang baru, tapi kita dapat menuliskan kesaksian iman yang baru karena kasih Tuhan tiap hari baru dalam hidup kita. Imbarudo ganu pari ang sidot holong ni rohani debata di hita atong imbaru matong panindang nyota marhite ende puji-pujian tu ibana.